Yma ym Mhrifysgol Caerdydd, mae gennym dîm anhygoel sy'n cefnogi myfyrwyr a graddedigion sydd am ddechrau eu busnes eu hunan. Yn 2018, lansiodd menter a dechrau busnes Prifysgol Caerdydd becyn cymorth i helpu i ddatblygu syniadau a gweithio tuag at lansio trwy 3 cham. Y cam Curious Explorer yw pan fydd gennych gysyniad neu syniad yr hoffech ei archwilio a dechrau ei ddatblygu. Yr ail gam, Freedom Seeker, yw pan fyddwch chi'n parhau i ddatblygu'ch syniad a chynnal ymchwil i'r farchnad a'i phrofi. Ac rydych chi yn y cam Go-Getter os yw eich cynnyrch wedi'i brofi a'ch bod chi'n paratoi i'w roi ar y farchnad. Mae'r 3 cham yn caniatáu fyfyrwyr sy'n entrepreneuriaid weithio tuag at lansiad busnes a chynnig cefnogaeth fel mentora 1-1 gyda mentor busnes profiadol, cyllid egino ar gyfer buddsoddiad cam cynnar, y cyfle i brofi masnach ar ein marchnad myfyrwyr Cymru ein hunan ar-lein, 12 mis o le desg am ddim i fusnesau cofrestredig ynghyd â desgau poeth, cystadlaethau fel gwobrau mentro a peirianwyr mewn busnes, a chyfleoedd dysgu fel gweithdai a rhaglenni cyflymu. Casglwyd data HEBCI i fesur y rhyngweithio rhwng prifysgolion y Deyrnas Unedig a busnesau ar gyfer HESA. Mae'r data'n tynnu sylw at y cyfraniad cadarnhaol y mae'r pecyn cymorth wedi'i gael i'n busnesau myfyrwyr a graddedigion, gyda 100 a mwy o fusnesau newydd, dros 100 o swyddi a chyfanswm trosiant yng Nghymru, y Deyrnas Unedig a thu hwnt o bron i 1.6 miliwn o bunnoedd. Dyma ychydig o'r busnesau rydyn ni wedi'i helpu. Maent i gyd wedi cael effaith gadarnhaol mewn meysydd cymdeithasol, technegol ac amgylcheddol allweddol. Mae Rusty Design Limited, un o fusnesau ein graddedigion, wedi dylunio a datblygu rhai datblygiadau arloesol anhygol ac yn cadw llygad am y busnesau newydd hyn yn y dyfodol hefyd. Os ydych chi'n fyfyriwr ym Mhrifysgol Caerdydd neu wedi graddio'n ddiweddar ac eisiau cychwyn eich busnes eich hun, cysylltwch â ni.